Khristu sungah kong it thusui nu le pa u le naute, tuni pen Hunnau tang sungah nipi 27na hi hi. Tuni a i sim Lai Siangtho masa pen Habakuk a lian 1 a neu 2 pan 3, a lian 2 a neu 2 pan 4. Lai Siangtho nihna pen Timote nihna a lian 1 a neu 6 pan 8, 13 pan 14 le Lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 17 a neu 5 pan 10 ciang ahi hi. Tuni i sim Lai Siangthote in ah upna i thupitna, upna nei le hang khantohna kinei in ah Pasian thupha kingah semsem cih tuni Lai Siangthote in phawksak hi. Lai Siangtho masa sungah kamsangpa Habakuk in ah Pa Pasian kiangah bang ci hiam cih leh, Topa aw, bangtan vei huhna hong ngen ding a, hong za lo ding na hi hiam ci hi. Thu a nget ciangin ah zapak lo ahih manin ah Pasian in dawng pah lo ahih manin a lungkiatna ahi hi. Tua khit ciangin ah ngimna ka thuak uh hi ci-in kong kiko uh hangin hong hon lo na hi hiam ci-in ah Pasian kiang panin ah thakhat thu in ngah pah lo in a lungkiatna thu Pasian a hopihna na gen hi. Ahi zongin ah Pasian in a dawnkikna bang ci hiam cih leh, hih pen zekai bang ci ding hiam cih leh, a tunghak ding tawh a kibat hangin ngak in, hong tung takpi ding a, zekai nawn lo ding hi ci-in ah Pasian in dawngkik hi. Tua kikalah nong thunget pen ngah ding, zekai nawn lo ding a ci hi. Tua pen Habakuk in a up leh lungkim taka a ngak ding hi ta hi. A up kei leh pen a ngah nawn lo thei thu hi. Tua ahih manin hih kikalah upna a thupitna. Tua ahih manin ah Pasian in bang ci lai hiam cih leh, en in, a gilote suakta lo ding uh a, midikte ahih leh a upna uh hangin a nungta ding uh hi ci-in ah thuhilhna zong na nei thuah lai hi. Diktat ding, upna nei ding ci a thupitna. Ahi zongin ah upna i neih ciangin ah kingak zo pan ci thu hi. Lai Siangtho nihna sungah bang ci hiam cih leh, Misiangtho Paul in ah Timote tungah lai a khakna ah, na tungah ka khut kong ngakna hangin nang ah Pasian hehpihna thupha na khansuah theih nadingin kong phawksak hi ci hi. Thupha a ngah khitte pen khansuah ding. Thupha a kipia mi khat in ah thupha pen nei tawntung hi, kip tawntung hi, tua pen khangsak ding ci hi. Tua ahih manin ah khat veivei ciangin ah eite in ah thupha sang biakinn sung zongah Topa ten thupha hong pia hi mah ta leh, thupha i san lam i kiphawk loh ciangin ah, tua upna a neu ciangin ah i thupha zong kiphawk lo ahih manin ah thupha a ngah lo tawh kiban hun zong om thei hi cih Lai Siangtho nihna in phawksak hi. Tua ahih manin Misiangtho Paul in Timote kiangah, na lu tungah ka khut kong ngak, tua kong piak thupha pen kip hi. Tua na khangsak in ci-in ah a hilh ahi hi. Tua khit teh Lungdamna Lai Siangtho sungah nungzuipite in ah Topa Jesu kiangah, Topa aw, ka upna uh hong khangsak in ci-in ah upna a khan nading thu na ngen hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah bangci bangin dawng leuleu hiam cih leh, note in ah an kamtang khat cia upna nei leu cin, hih nailung kung pen hih lai mun santak panin ah paikhia in ci-in ah a zung tawh bot in ah gen leu cin zong na cih bangbang hong mang ding hi ci-in ah Topa Jesu in ah upna nei lehang i upna tungtawn in ah na lamdang hong piang ding cih a vangliatna mu semsem ding cih pen hilhcianna hong nei hi. Tua banah bang tawh na genteh lai hiam cih leh, khat veivei ciangin ah eite in ah thu i nget ciangin ah i ngah pah loh ciang tuma kamsangpa Habakuk bangin ah lungkia thei. Tua ahih manin ah i lungkiat loh nadingin ah note in ah nasem sila nei leu cin, tua silapa a nasepna pan hong tun ciangin kei tawh an ne khawm pah ding ci ding na hi uh hiam? Ci lo ding hi uh teh, ka an nek ding hong bawlsak in, ka an nek laitak hong ngak in ci phot ding hi uh teh ci hi. Tua khit ciangin ah tua bang sepsak manin zong lungdam na ko tuan kei ding uh hi ci. Bang hang hiam cih leh tua silapa in ah a sep ding teng a sem ahih manin ah lungdam kiko lo ding hi ci. Tua in ah a cihnopna in ah upna i cih pen ei le Pasian kikal a i koih ding upna ahih manin ah Pasian i up ciangin ah eite upna i neih ding bek a thupi a, Pasian lam pan pen a tawntungin ah a om den hi cih hong phawksak hi. Tua ahih manin ah hih nasempa le a silapa i cih ciangin ah a topa in ah a silapa pen a deih bang a zat ding a sap ahih manin lungdam ko kul lo. A silapa in ah a sep ding teng a sem hi pan lel hi ci. Tua ahih manin ei i sep ding hi leh upna nei ding. Pasian kiangah upna nei ding, muanna nei ding, thu ngen ding. Tua pen ei sep ding hi a. Ahi zongin ah tua i up semsem ciangin ah Pasian kiang pan hong pai thupha ngah semsem ding. Ahi zongin i up kei leh pen bangmah kisem lo ding hi ci hong phawksak hi. Tua ahih manin ah upna i thupitna, mihing zong khat le khat i ki-up, i kimuan ciang bekin ah i kisawlte kimang pan hi. Khat le khat ki-um kei leng bangmah kisem thei lo ding hi. Khat le khat ki-um kei leng bangmah kiciamna om thei lo ding hi. Tua pen upna i thupitna hi. Tua ahih manin ah hih upna pen bang zong tawh kigenteh thei lai hiam cih leh, i up ciangin ah tua a thupha bang le nang tung ding cih ciang, tu laitakin ah mei a pai, mei khalo a paina pen, mei pai ding hi cih up ciangin ah khalo kimek hi. Tua i mek ciangin ah mei hong pai takpi hi. Tua panin ah um kei leng khalo mek lo ding, mei zong ngah lo ding hi pah, mei tang lo ding. Battery sungah om, power en mu thei lo. Ahi zongin om hi cih um ahih manin ah tua battery a pu le mah tepin ah i hih ciangin ah mei hong tang thei hi. Tua pen um lo in ah hih lehang bangmah hong tang lo ding hi. Tua pen upna pen a kimu thei lian hi lo. Ahi a i up ciangin i up tungtawn a kisem, i sep tungtawn in ah thupha a kingah hi cih tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in ah i sep i bawl dingin ah Pasian tungah upna kician nei ding. I ngah ding bek hi lo, i ngah man a um zong hi lo. Ngah ta leng, ngah ta kei leng um den ding, ka Pasian in kei hong it hi, hong ompih hi ci-in ah nungzuipite bangmah in ah, Topa aw, ka upna hong khangsak in ci-in ah tuni thu i nget ding kisam hi ci hong hanthawn nuam ing. Tua ahih manin eite khat le khat zong pen i ki-up i kimuan phat kei leh a thu zong kimang nuam pha lo a, ei hong muang lote na sawl zong kimang nuam lo hi. Tua ahih manin en zong Pasian kiangah um pha loin thu i nget leh Pasian in zong pia lo ding hi. Upna takpi mah tua hi leh aman zong hong pia ding hi cih pen hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah upna kician i neih nadingin ah hanciam ni. I upna tantanin Pasian i cih pen hih ciang bek cih a kantat om lo. Eite i khat veivei ciangin ah i nuntakna nangawn ah hih zo kei ning i cih thu nangawn pen Pasian in hong hih zosak hi. Tua panin ah ama vangliatna kithei hi. Tua panin um semsem leng a lianzaw zong hong hih theisak lai ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian i a vangliatna, a thahatna pen limitless ci-in ah kantat nei lo, kiciangtan lo, eite muh zawh theih zawh hi lo vangliatna tampi a nei. Tua ahih manin eite in i up semsem leh a tua vangliatna thuphate ngah semsem ding, ei tung hong tung semsem ding hi ci-in hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah Pasian lam pan a hong pai ding a vangliatnate pen ei ciangtan zawh hi lo ahih manin tampipi um semsem, thu mu semsem lehang ei tungah na lamdang tampi hong piang ding a, thupha ngah semsem ding hi hang cih phawk ni. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a sim Lai Siangthote lungngai-in i nuntaknate sungah Pasian in na hoih hong pia ding hi cih upna lianpi tawh sem in ah kalsuan in thu ngen lehang, upna tawh hih takpi lehang Pasian zong pia takpi ding hi cih pen amah hong kamciam hi. Tua ahih manin ah amah in a ciampel lo Pasian hi cih phawk in ah eite lam panin i sep ding a kisam khempeuh picing takin i sep zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.